lo sa ben che l'è Alma. Ah, te sè lì co la telecamera alta, sì, scuseme. Scolta, no t'ò mai roto le scatole fino adeso. Dame n'altro. L'ultima volta l'è stà quando gavevo la polmonite, zo a Verona, a l'ospedal militare, che t'ò ciamà parché me pareva de morir. E po', va ben, fò quel gazerco co la suora lì che canteveme Contessa fin mezanote, fin mezanote, insoma. Comunque, son vestì cusì parché no voi contaminazion da santini, da zent che me dis cosa votar, proprio, varda, come i ris, me son meso sta roba qua. Mi me fido de ti, mi me fido de ti. Te sa che, ti te sa tut, che doman se va a votar, no? Un trentin, parché no gh'è pù medaie. Volevo saver come te, cosa far, parché, ostia, tanti, mi veramente go le idee proprio un atimin confuse, tante e tute ben confuse. No, no sta pasarme Flaminio Piccoli, no sta pasarme Don Guetti, no sta pasarme Kessler, che no, no, cambiamento che vol, roba nova in Trentino, no robe vece. Ma come se, ma el so che l'è un po' strano che mi te faga ste domande, mi che no vago in cesa da un pez, ma no l'è colpa mia, no l'è colpa mia, l'è colpa dei preti, parché divorzià, risposà, e sa che nisma comunion, nisma. Che po', se ghe digo a me coscriti che go riprovà, i me dà del mat, i me dà del mat. Se sen capidi. Però anca ti, scusa. Come star lì a la television a vardar cosa sucede, no? Però, digo mi, te manda zo lo Spirito Santo per far i so misteri lì co la Maria, te manda zo to fiol che la fa na bruta fin, insoma, comoda la vita, no tor decision, rangeve, quei cativi dopo vedem, quei boni dopo vedem. Però el problema l'è sempre quel, che votente doman, ma che votente doman? Na volta l'era pù comoda, dai, eh? Gh'era la DC, Tomizi, gh'era i comunisti, quei che magna i puteloti, gh'era i socialisti, quei dele rampicanti, i cosi, i republicani, po' gh'era la BR, i fascisti, insoma, ognun gh'aveva el so posto, se te savevi come la penseva, no? Adeso 800 candidati, che po' no se sa gnanca cosa i propone, cioè, te voti uno, po' i dis che se mete comunque d'acordo dopo, quindi l'è magna magna, dai. Ti te, comunque, dai, te sa za come la va a finir. Te ghe l'è za dita al Dellai. E so mi che te ghe l'è za dita al Dellai. L'è per quel che lu el sta un po' dai tovi, dai. Lo sa come la va a finir. Però te domando, sicome me sa che doman sarà na bela giornata, no va a votar nesuni. No va a votar nesuni. Tratoria, via, sul lago. Fa vegner zo l'acua secia almeno. Fa che ghe sia tuoni, lampi, casini, che cusì uno dirà: "Sa gnanca cosa far, quasi quasi vao a votar, va." Eh? L'è l'unica, sa. Po' volevo domandarte anca un favor, se te pol, se te pol, parché masa gazeri, masa casini, sbasa le tase per ndar in paradiso anca ti. Parché mi go l'impresion, sarà un'impresion mia, magari me sbalierò, mi go l'impresion che a far i boni, come te disi ti, va a finir, elezion o no elezion, che te la ciapi sempre in quel posto. eh? E ve zo ogni tanto anca ti, date na bota de vita, movete fora, mandare i altri, mandare i altri. Comunque fa vegner zo l'acua a secia doman, fa vegner zo l'acua a secia, fa vegner zo l'acua.